Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauloan, Destiny. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Umadanin ti panagturposyo ditoy training center, Aurelia, love. Mabatiakton ditoy nga agmaymaysa. Talaga a kasta, Alfred, love. Ngem dika madanagan. Saanakto nga agbaliw kenka nga uray aginnadayuta. Gapu ta uray nabiit pay laeng ti panagayan-ayatta, talaga nga impateg ken inayatkan iti napudno. Agyamanak no kasta, Aurelia. Ket ikarik met kenka. Dikanto pulos lipaten nga uray aginnadayuta, gapu ta ay-ayatenka unay. Agtalinaedkanto ditoy pusok, gapu ta napategka unay kaniak. Kastaak met, Alfred. Ket sapay la koma ta agbanagto iti nasayaat daytoy nga ayan-ayatta. No kasta, mapankanton agtrabaho idiay Baguio apaman a malpas ti graduationtayo inton bigat, Manang Aurelia? Wen, Marcy, adingko. Ket agsingsingpetkayo koma ditoy training center. Agan-anuskayo tapno makaturposkayonto met a kas kadakami. Wen, Manang. Ngem, sigurado la ketdi a kailiwnakanto ni Manong Alfred. Amangan ketdi no agsangitto pay no saannakan a makita. Saan nga agsangit daydiay. Nagkariak a saankonto a liplipatan nga uray addaakton iti adayo. Isunto laeng ti ayaten ken ipategko. Ala ngarud, Manang. Good luck laengen iti ipapanmo idiay. Ket sapay la koma ta agkitatayonto met laeng idiay Baguio. Idiayto met laeng ti kayatko a pagtrabahuan apaman a makalpasak iti trainingtayo. Inton bigatan ti graduation da Aurelia, Alfred. Ibatidatayon ditoy training center. Ay, pudno dayta, Tindo. Mabatitayo pay ditoy tapno ileppastayo met ti panagadaltayo kas kadakuada. Adayo met ngamin nga immunada ngem datayo, isu nga agturposdan. Sigurado, kailiwmonto ni Aurelia. Nangruna, ket idiay Baguio pay ti pinilina a papanan. Idiay nga agtrabaho ti kayatko a sawen. Hustoka iti dayta, Tindo. Ngem ti napateg, nagkinnarikami a dua. Saankaminto pulos nga aglinnipat nga uray ania ti mapaspasamak. Dayta ti kapatgan kaniak, Tindo. Hello, siak ni Marcy. Siak met ni Emma, kabsat. No kasta, sika ti kabarbaro a trainee ditoy? Wen. Ket sapay la koma ta agbalinta a nasinged iti tunggal maysa. Kayatko ngamin nga adu ti agbalin a gagayyemko ditoy. Mapasamakto dayta, Emma. Basta, nasayaat la ketdi ti ugalim. Adu ti makasinningedmo ditoy. Agyamanak ngarud no kasta, Marcy. Kabayatan ti panagtalinaedmo ditoy, adu dagiti padata nga adda pakapilawanna a maam-ammom ditoy. Kayatko la unay dayta. Kayatko ti makisinninged kadakayo amin. Awan parikut iti dayta. Sige, umayka. Mapantay ti daydiay a banda. Iyam-ammoka kadagiti gagayyemko. Sigurado, kayatdaka met laeng nga agbalin a pagayam, Emma. Sige ngarud, kayatko dayta. Mapanta ngaruden. Talaga a mapanka nagtrabaho idiay Baguio inton bigat, love? Ibatinakon a talaga ditoy. Agan-anusta koma, love. Dika madanagan. Dikanto pulos isukat iti sabali. Ikarik dayta kenka. Sikanto laeng ti ayatek iti agnanayon. Ammok met ketdi dayta, love. Isu nga agtalekak kenka. Sika laeng ti kapatgan ditoy pusok. Namnamaek dayta, Alfred. Ket kastaak met kenka. Diakto pulos agayat iti sabali nga uray aginnadayuta. Madlaw a nalidayka ita, Alfred. Sabagay, Ammok lattan no ania ti makagapu. Ay, kailiwko ngaminen ni Aurelia, Tindo. Kasla nabayagen ti kaawanna ditoy training center. Idinto ta mano pay la nga aldaw, sipud napan nagtrabaho idiay Baguio. Maawatak ti riknam, Alfred. Ngem ania ngay ngarud? Nauditayo met ngamin nga immay ditoy. Isu a datayo met a ti nagbati. Agpadakayo ita iti marikrikna ken ni Aurelia. Sigurado a kailiwnaka met daydiay. Hustoka, Tindo. Isu a saysayaatentayo ti agadal tapno makalpastayo metten. Addaka met gayam ditoy music room, Alfred. Ita kadi met ti orasmo ditoy? Wen, Emma. Ket diak ninamnama nga agpadata gayam iti oras ditoy. Uray siak ngarud. Ngem nasayaat met a no adda kaduak ita. Tapno adda kais-istoriak, kabayatan ti panagsursurok nga aggitara. Naragragsak met laeng. Kasta met ti kayatko, Emma. Nasayaat met, gapu ta sika ti kaduak ita. Saanak met laengen a maboring. Ala ngaruden, ituloytan ti agpraktis. Amangan no makita ni Sir Peter nga agis-istoriata, ket sermonannatanto manen. Wen a, narigat ti maungtan. Alfred, diak ninamnama nga agayatka gayam kaniak. Siguradoka kadi iti kasta a riknam? Wen, Emma, ay-ayatenka. Ket nakasaganaak a mangipaneknek iti dayta. Diak ilibak. Adda met riknak kenka. Ay-ayatenka met, Alfred. No kasta, aklonamon ti panagayatko? Wen. Ngem, pampanunotek la ngamin ni Aurelia. Ania laengen ti makunana no maammoanna ti relasionta? Pudno nga agayan-ayatkami ken ni Aurelia, sakbay a napan nagtrabaho. Ngem medio nabayagen nga awan komunikasionmi. Isu a nalabit, adda metten sabali a kaayan-ayatna ita. Agayan-ayatkayo met gayamen ken ni Emma, Alfred. Apay, nalipatam kadin ni Aurelia? Nabayagen nga awan damagko kenkuana, pare. Ket dinak met siguro mapabasol no nagayatak man ken ni Emma. Maawatak met ketdi ti riknam, Alfred. Ala ngarud, a. Sapay la koma, ta awanto ti agbaliw kadakayo a dua. Saan met siguro a mapasamak dayta, Tindo. Napudnoak ken ni Emma. Ket awan gapuna nga agbaliw kaniak. Kumusta ti relasionyo ken ni Alfred? Nasayaat met latta. Naragsakkami. Nupay limed kadagiti dadduma a kakaduatayo ti relasionmi. Ti pampanunotek, ket amangan no ania met ti aramiden ni Aurelia no maammoanna nga agayan-ayatkami ken ni Alfred. Saan met siguro, Emma. Ken maysa, nabayagen nga awan komunikasionda a dua. Awan rumbeng a pakadanagam maipapan iti dayta a banag. Sabagay met ketdi, a. Nagmayat a talaga ti agtugaw ditoy igid ti baybay. Saan kadi, Alfred? Marcy? Ket wen met, makapabang-ar ti angin ditoy. Ditoytayo pay. Saan a bale. Nalpas metten ti panagdalustayo iti aglawlaw. Wen a. O sige. Agis-istoriakayo pay ditoy ken ni Emma. Tendo, umaykan. Mapanta iti daydiay a banda. O sige. Ditoytan nga agtugtugaw, Marcy. Nalinong ditoy a banda. Wen a, bay-anta pay dagiti dua a makapagsarita. Kababain met a no mangmangngegta ketdin ti pagsarsaritaanda. Wen ngarud. Ala, ditoyta pay laeng. Data man met ti agkuykuyog. Kasla data metten a ti agayan-ayat. Ania? Pagan-anoka met ngay? Ha? Nagsaorka talaga, Marcy. Ne, apay kadi, Emma? Ania ti inaramidko? Apay a kunam a saorak? Kasano? Pinanawandakami metten itay a dua ken ni Alfred idiay igid ti baybay. Kunak nga agiinnistoriatayo koma pay. Ay, pasensiaka la koman, Emma. Pinanawandakayo itay ken ni Tendo gapu ta kayatmi a makapagsaritakayo a dua. Kababain met a no mangmanghegmi ketdin ti pagsarsaritaanyo. Ania koma ngay? Awan parikut nga uray mangngegyo ti pagsaritaanmi. Gapu ta agpapagayamtayo met. Ay, sorry a, Emma. Diak inggagara a nasair ti riknam gapu iti panangpanawmi kadakayo itay. Awan rumbeng a pagdanagam. Saanka met ketdi a kagura. Ala, maturogta ketdin. Masapata manen nga agriing inton bigat. Laglagipem, Lunes inton bigat. Agyamanak ngarud no kasta, Emma. Sige ngarud, maturogtan. Good night, gayyem. Good night too, gayyem. Oh, addaka met gayamen ditoy kantin, Alfred. Wen, Tendo. Mabisinak ngaminen. Isu nga immunaakon nga immay ditoy. Sige ngarud. Agmeriendata pay. Ituloytayo pay kano ti agpraktis nga agkanta. Ngem sika, talaga a nalaingkan nga agkanta. Saan met. Ngem rumbeng la nga agpraktistayo a naimbag. Tapno maragsakan met dagiti instructortayo, saan kadi? Wen met ketdi a. Ala ngarud, agmeriendatan tapno makasublitan iti sumaruno a paset ti trainingtayo. Manon a bulanko ditoy Baguio nga agtrabtrabaho kas masahista, ngem awan pay urnongko. Kasano, agab-abangak met ngamin. Ay, kayatko koma ti mapan agpasiar idiay training center a naggapuak. Ngem awan pay met kuarta nga usarek. Sapay kailiwko ni Alfred. Kumusta met ngata itan? Hello, Aurelia. Ammok a sika ti agtugtugaw ditoy ruar. Apay, ania kadi ti pakariribukam? Awan. Dinak pakadanagan. Ala ketdin, sumrekkan dita uneg. Amangan no adda umay agpamasahe. Diak kayat. Sumrekak laeng dita no kaduaka. Diak kayat nga agmaymaysaka ditoy. Ania? Ala, inta ngaruden dita uneg. Sika talaga, Marlon. Ti la ar-aramidem. Wen, ket gapu ta timmagderkan, tumakderak metten. Sige, mapantan dita uneg. Ipakitak man ken ni Manang Lin no agbagayta met laeng. Ania? Ay na, komporme manen nga ibagbagam, Marlon. Umayka ketdin, sumrektan dita uneg. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Destiny. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, immuna a nagleppas ni Aurelia iti trainingna iti masahe. Isu a pimmanaw iti training center ket napan nagtrabaho idiay Baguio. Nagliday ni Alfred gapu iti panaginnadayoda. Nagkinnarida ngarud a saanda nga aglinnipat nga uray aginnadayoda. Iti panagmaymaysa ni Aurelia, inasitgan daytoy ni Marlon ket nagsarsaritada. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Destiny. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ala, Marlon, sumrekkan dita uneg. Amangan no adda umay agpamasahe. Diak kayat, Aurelia. Sumrekak laeng no kaduaka. Diak kayat nga agmaymaysaka ditoy. Ania? Ala ngarud, intan dita uneg. Sika talaga, ti la ar-aramidem. Wen, ket gapu ta timmakderkan, tumakderak metten. Sige, mapantan dita uneg. Ipakitak man ken ni Manang Lynn no agbagayta met laeng. Ania? Komporme manen nga ibagbagam, Marlon. Umayka ketdin, sumrektan. Apay a sika laeng ti adda ditoy conference room, Emma? Ayan ngay dagiti kakaduatayo nga agpraktis? Ay na, saanda pay laeng a nakasagana. Ngem sigurado, umaydanto met laeng inton madamdama. Ay, masapul ngamin nga agpraktistayo. Tapno saan a nakababain inton agperformtayo. Saan a bale. Urayentayo latta idan. O sige ngarud, a. Panawankayo pay ditoy. Mapanko kitaen dagiti dadduma a kakaduatayo. Ken tapno makapaginnistoriakayo pay laeng a dua. Ania? Ti la ibagbagam met sika, Tindo. Amangan no adda makangngeg kenka, ket ania pay ti maibagada? Oh, addaka met gayamen ditoy kusina, Emma. Nakalutoka kadin? Saan pay, Marcy. Ngem mabiiten daytoy. Wen gayam, nasabatmo kadi da Tindo ken Alfred? Pasensiakan gayyem, ngem diak pay nasabsabat ida sipud itay nagritiratayo. Ay, amangan no napanda manen idiay igid ti baybay. Nalabit a kasta. O sige, tulongankan nga agluto. Kalpasanna, sapulenta ida tapno makapangantayo metten. O sige ngarud, tulongannakon tapno nadardaras a malpas. Talaga a nalaingkayo nga agluto, Emma, Marcy. Magustuak dagiti inlutoyo a masida. Husto ti kuna ni Tindo. Talaga a naimas ti panaglutlutoyo a dua. Talaga? Agyamankami, a, no magustuanyo gayam dagiti inlutomi ken ni Emma, Manong Alfred, Tindo. Inton maminsan, dakayonto met ti agluto. Kayatmi met ngamin a maramanan ti lutoyo. Wen nga agpayso, a. Dakayonto man met ti agluto inton bigat. Dikay agdanag. Aglutokaminto met inton maminsan ken ni Tindo. Iparamanminto met kadakayo ti naimas a panaglutomi. O sige man ngarud, aglutokayonto. Ngem siguraduenyo laeng, a, a magustuanmi dagiti ilutoyo. Emma, sika kadi dayta? Wen, Marcy. Oh, apay a nagsennaayka? Kasla adda nauneg a pampanunotem. Adda kadi parikutmo? Adda kayatko nga ibaga kenka. Ket sapay la koma ta dinak sideran gapu iti daytoy. Mariribukanak ngamin. Sika laeng ti ammok a pangibagaan iti daytoy. Ania ngamin dayta aya? Alan a, ibagam laeng tapno ammok met. Ammom, in-inut a mapukpukaw ti panagayatko ken ni Alfred. Ania? Siguradoka kadi iti dayta nga ibagbagam, Emma? Siguradoak iti riknak. Ngem maamakak a mangibaga iti amin ken ni Alfred. Sigurado a masaktan no maammoanna. No talaga a kasta ti marikriknam, nasaysayaat laengen a kasaritam ni Alfred. Ipudnom ti pudno a riknam ita. Dayta ti kasayaatan nga aramidem. Diak ngarud ammo ti aramidek. Diak met ngamin kayat a pasakitan. Ngamin, nagbalin a napudno kaniak ni Alfred. Ania kadi ti kunam a napateg nga ibagam kaniak, honey? Apay a masapul pay a ditoy igid ti baybay ti pagsaritaanta? Alfred, sapay la koma ta maawatannak. Sapay la koma ta dinakto kagura. Ha? Ania ngamin dayta? Ibagamon tapno ammok. Ladingitek. Ngem lipatennakon. Gapu ta saankan nga ay-ayaten. Ania? Apay met ta nakastoy ti aramidem kaniak? Adda kadi nagbasolak kenka? Awan. Ammok, nagbalinka a napudno iti relasionta. Ngem aglinnipattan. Awanen panagayatko kenka. Sapay la koma ta saan nga agsakit ti nakemmo kaniak. Unayen ti kastoy a nagbanagan ti ayan-ayatta, Emma. Nasakit daytoy nga inaramidmo. Ngem ania ngarud, masapul nga awatek ti kinapudno a dinakon ay-ayaten. Ladingitek ti kastoy a pagtungpalan ti relasionta, Alfred. Ket ulitek, pakawanennak koma. Diak inggagara ti kastoy a mapasamak. Kaduaennak, Tendo. Inta aginom iti arak. Ania? Saan a mabalin, Alfred. Ammom met a maiparit ditoy ti agbartek, saan kadi? Malidayanak la ngamin. Gapu ta napukawkon a namimpinsan ni Emma. Nakiwinnaswas kaniak a diak ammo ti makagapu. Imbagana met kenka ti rason. Saannakan nga ay-ayaten. Wen a, ngem nagsakit, Tendo. Napudnoak met kenkuana. Ngem apay a naglaka laeng ti pannaki-break-na kaniak? Patibkerem ti riknam. Awatemon ti kinapudno. Talaga siguro a saan a serioso kenka daydiay a babai. Laglagipem, umadanin ti graduation-tayo. Saanmo nga itulok a daytoy a banag ti mangdadael iti panagtraining-mo. Pare Tendo. Ay, unay metten ni Emma. Basta winaswasna met lattan ti relasionyo. Dina man la pinanunot a masaktanka. In-inut kano a napukaw ti panagayatna kaniak. Isu a nakiwinnaswas laengen. Ngem nagsakit daytoy kaniak, pare. Kasla diak kabaelan nga aklonen. Maawatak ti riknam. Ngem masapul nga agbalinka a natibker. Dimo koma ipalubos nga idagelnaka daytoy a pasamak. Aggraduartayon. Isu a masapul nga agbalinka a naragsak. Hustoka, Tindo. Nupay nasakit, ikarigatak ti manglipat. Addaka met gayamen ditoy conference room, Tendo? Wen, masapul nga agpraktistayo para iti umadanin a panagturpostayo ditoy training center. Ay, wen ngarud, agleppastayon. Ngem, nagleppas metten ti relasion da Emma ken Manong Alfred. Wen ngarud. Maasianak unay ken ni Alfred. Nakalidliday unay. Talaga a nasaktan gapu iti napasamak. Wen ngarud, ngem awan mabalinta. Andingayenta lattan ni Manong Alfred tapno dina unay marikna ti pannakapasakitna. Hustoka. Kasta ti aramidenta. Apay kadi, Emma? Kutika la a kuti. Saanka kadi pay a makaturog? Kinapudnona, pampanunotek ni Alfred. Makariknaak iti asi kenkuana gapu iti inaramidko. Ammok, napasaktak iti husto. Met la gayam, apay ngarud a nakiwinnaswaska kenkuana ngay? Gapu ta awanen a pulos mariknak a panagayat kenkuana. Saan a nalaka ti manglipat, Emma. Nangruna, ket talaga met nga inayatnaka. Sabagay, natibker ni Alfred. Isu a mamatiak a nalaka laeng ti pannakailiwliwagna iti napasamak iti relasionmi. Sapay la koma ta kasta. Ngamin, madlaw a masaksakitan pay laeng ni Manong Alfred nga agingga ita. Gapu iti panangwaswasmo iti relasionyo a dua, Emma. Umayka, Alfred. Makikantata kadagiti kakaduatayo. Agpraktistayo, gapu ta dua laengen nga aldaw ti palabsen, graduationtayon. Kamaudiananna, malpastayo met laengen ti trainingtayo nga agmasahe. Hustoka, Tindo. Ngem awan ganasko. Gapu ta liday ken sakit ti marikriknak ita a gundaway. Maawatak ti riknam. Ngem rumbeng a tulongam ta bagim. Umayka ketdin, makipraktistan kadagiti kakaduatayo. Laglagipem, adda pay intermission song mo. Umaykan, gayyem! Naglaing nga agkanta ni Manong Alfred, saan kadi? Wen, Marcy, nalaing nga agkanta ni Alfred. Ngem, ania koma? Saanak a maay-ayo gapu iti dayta. Unaykan, Emma. Gapu ta awankayon, kasta lattan ti panagsasaom. Ay, basta, awanen a pulos ti panagayatko kenkuana. Isu a diakto pulos maay-ayo nga uray nalaing nga agkanta a kunam. Ala, husto ngaruden. Nagadun ti imbagam. Agtalnakan. Ania kadi ti ibagam pay laeng kaniak, Alfred? Apay a kayatnak pay la a makasarita? Talaga kadi a dinakon kayat, Emma? Talaga kadi nga awanen lugarko dita pusom? Dayta kadi manen ti ibagam? Di met nga ibagakon nga awanen a pulos ti riknak kenka. Pasensiakan, Emma. Talaga ngamin nga ay-ayatenka. Ket no mabalin, agsinnublianta koma. Saanen a mapasamak dayta. Gapu ta saankan nga ay-ayaten. Ket sapay la koma ta sardengannak metten. Addaka met gayamen ditoy conference room, Emma. Mabalin kadi ti agtugaw ditoy abaymo? Naglawa met toy hall, Alfred. Ngem apay a ditoy pay abayko ti napilim a pagtugawan? Pasensiaka la koman. Kailiwka ngamin. Isu a kayatka koma a makasarsarita. Kabayatan a saan pay a nangrugi ti practice tayo. Alfred, ammok latta no ania ti sumaruno nga ibagam. Ngem ulitek manen, a, saankan a kayat. Ket sapay la koma ta sardengannak metten. Unaykan, Emma. Pinagsasawam ketdin ni Manong Alfred? Kasano? Ipilitna pay laeng ti bagina kaniak. Imbagak la ngaruden a saankon a kayat. Ngem kasaritam latta koma met iti nasayaat a. Saan ket a kasdiay a pagsasawam? Pasensiakan, Marcy. Diak la ngamin kayat ti nadagullit a tao. Isu a sapay la koma ta maawatan ni Alfred dayta a banag. Nagsaritakami metten. Adda metten kenkuana no dina tulongan ti bagina a makailiwliwag. Ania? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Destiny. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsak ti relasion da Emma ken Alfred. Ngem nakiwinnaswas met laeng ti balasang ken ni Alfred gapu ta napukawan ti panagayatna iti baro. Kinasarita met ni Marcy ni Emma no apay a pinagsasawan ni Emma ti baro. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Destiny. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Unaykan, Emma, pinagsasawam ketdin ni Manong Alfred? Kasano? Ket ipilitna latta ti bagina kaniak. Idinto ta naibagak la ngaruden a saankon nga ay-ayaten. Ngem kasaritam latta koma met iti nasayaat. Saan ket a kasdiay a pinagsasawam. Pasensiakan, Marcy. Diak la ngamin kayat ti madagdagullit. Isu a sapay la koma ta maawatan ni Alfred dayta a banag. Nagsaritakami metten. Adda metten kenkuana no dina tulongan ti bagina a makailiwliwag. Ania? Isardengta man laengen a pagsaritaan dayta a banag. Pasensiaka la koman, Emma. Maasianak la ngamin ken ni Manong Alfred. Isu a kasdiay ti naibagak. Ala ngarud, lipatentan ti kasdiay a naibagak. Makaammokan iti kayatmo nga aramiden. Saan met nga iti kasta. Ngem ti laeng kayatko, sardengannak koman a dagdagulliten ni Alfred. Awan met la't maganabna, gapu ta talaga a diakon kayat. Ala, saanakon a makibiang. Saan a daytoy a banag ti saanta a pagkinaawatan. Adtoyen ti kape, Alfred. Agkapeta, sakbay a mapanta man makipraktis kadagiti kakaduata. Agyamanak, Tindo. Ket, ania ngay ti planom apaman a malpas ti graduationtayo? Nalpasmo metten ti OJT-m, isu nga awanen aramidem pay ditoy. Agpapirmakanto laengen iti clearance-mo. Panagkunak, agawidak pay laeng idiay lugarmi, Tindo. Idiay pay laeng ti pagsapulak iti trabaho. Agmasaheak laengen idiay. Kayatko a malipatan ti nagbanagan ti ayan-ayatmi ken ni Emma. Adda kenka dayta. Ngem dakami kada Marcy, Emma, ken dagiti dadduma pay a gagayyemtayo, mapankami metten idiay Baguio. Idiay ngamin ti kayatmi a pagsapulan iti trabaho. Ania kadi pay laeng ti ibagam kaniak, Alfred? Dikan agunget, Emma. Saanko nga ipilit ti bagik kenka. Immasidegak kenka, gapu ta kayatko ti agpakada. Saanak ngamin a makasurot kadakayo idiay Baguio. Agsubliak pay laeng idiay lugarmi. Idiayak nga agtrabaho, ta bareng nalaklaka a makalipatak. Adda kenka dayta. Sayang la ngamin, Emma. Inayatka iti napudno, ngem Awanen mabalinko. Gapu ta talaga a napukawen a namimpinsan ti panagayatko kenka. Ala ngarud, panawankan ditoy. Urayem ditoy dagiti kakaduam nga agpraktis. Ket pasensiakan no nasingaka. Nasayaat met ta nagsublika pay la ditoy dorm. Adda la nalipatak, isu a nagsubliak. Ngem, apay nga addaka pay laeng ditoy? Umaykan a, mapantan idiay conference room. Napanak itay idiay, ngem nagsubliak ditoy, gapu ta diakon magustuan ti nangngegko a panagsasaom ken ni Manong Alfred. Ha? Gapu ta saanmon a kayat diay tao. Kunam met la no abugemon itay kasarsaritanaka. Awan met dakes nga imbagak kenkuana. Kastaka kadi, ha? Kasla awan aniamanna kenka ti nagbanagan ti relasionyo ken ni Manong Alfred? Marcy, awan mabalinko no kasdiay man ti nagbanagan ti relasionmi. Saankanto ngata nga agbabawi gapu iti kasta nga inaramidmo? Awanto ti pagbabawiak, Marcy. Ala ngaruden, inkan alaen ti kunam nga alaem, ket mapantan. Urayenkan ditoy. Nagmayat a talaga ti intermission dagiti kakaduatayo nga ortho. Saan kadi, Marcy? Naglaingda nga agkanta ken aggitara. Nalalaing met laeng ni Manong Alfred, a. Isudan ti sumaruno nga agpraktis. Ay na, Marcy, uray ania pay ti ibagbagam, saanakton a maay-ayo ken ni Alfred. Dimon ipilit kaniak daydiay a lalaki. Naglaka met gayamen a nagbaliw ti riknam kenkuana. Diak man met ammo. Isu a dinakon saludsoden, gapu ta diak met laeng masungbatan dayta. Umayka ketdin. Datayon ti sumaruno nga agpraktis. Praktisentayo met ti kantaentayo inton bigat. Nalpasen ti graduationtayo, Alfred. Nagaawiden dagiti dadduma a kakaduatayo. Ngem adutayo pay met ketdi a nabati. Husto met ketdi, tapno adda pay gundawaytayo a makapagiistoria sakbay nga agsisinatayo. Wen nga agpayso ania. Ta ni, agduduma a lugar ti papanantayo. Dakami da Marcy ken Emma, mapankami idiay Baguio. Idinto ta sika, agsublika idiay lugaryo. Talaga kasta, Tindo. Ket ikarkararagko a sapay la koma, ta mailiwliwagmo metten ti napasamak iti relasionyo ken ni Emma. Sika kadi dayta, Alfred, lakay? Wen, Flora, umayak la agpakada. Sumrekakon idiay pagpapaayak a massage clinic. Saan a bale, adda ni Nanang a kadkaduam ditoy balay. Tumarem dagiti agasmo iti umno nga oras, ha? Pasensiakan, Alfred. Dika pulos matulongan nga agtrabaho. Nakapsutak ngamin. Dimo pakadanagan dayta a banag, baket. Maawatak ti situasionmo. Agpapigsaka ketdi. Dimo aramiden dagiti maiparit kenka. Ipatpategka unay, Flora, baket. Alfred, mariknak. Saanakon nga agbayag pay. Aurelia! Sadino ti ayanmo? Apay kadi, addaak laeng ditoy asidegmo. Unayka metten, Marlon. Kanayon latta a kasta ti aramidmo. Apay kadi manen aya? Ania ti parikutmo, napintas a baketko? Uray agpadata a saan a makakita, napintaska latta iti panagkitak. Saanak nga agang-angaw, Marlon. Ania ka metten? Kanayon lattan a nabartekka tunggal agawidka naggapu iti trabahom. Adu nga agpayso ti birokmo, ngem arak met ti pappapananna. Ania koma? Kuartak met ti gatgatangko. Naglaingka la ketdin a sumaos, sika, Aurelia. Pampanunotek laeng ti mabalin a mapasamak kenka, lakay. Amangan no makaalaka iti sakitmo gapu iti kasta nga ar-aramidem. Datanto met laeng ti nakakaasi, ta agpadata a bulsek. Adu la amin dayta. Saanakto nga agsakit gapu ta napigsa ti bagik. Naawatam? Agyamanak iti anusyo a mangas-asikaso kaniak, Nanang. Awan aniamanna, anakko. Asino koma ngay ti mangtulong kadakayo iti anakko a ni Alfred no saan a siak? Kangrunaanna, napategkayo kaniak. Agyamanak met iti Dios, gapu ta nasayaatkayo latta kaniak iti laksid ti kasasaadko. Pasensiakayo la koman, Nanang. Dikay matulongan kadagiti trabaho ditoy balay. Mariknak ngamin a kumarkaro ti sakitko. Basolko met laeng daytoy, Nanang. Gapu ta nabayagen nga adda madi a marikriknak, ngem diak inkankano. Ket no nasikot koma, nalabit, saan a kimmarkaro. Wen koma ngarud, anakko. Ngem ania ngay ngarud? Ket kasta metten ti napasamak. Ngem dika mapukawan iti namnama. Agpaimbagka ketdi. Agpapigsaka. Gapu ta dimi kayat a mapukawka. Ipatpategdaka unay, Flora, balasangko. Ngem, mariknak, Nanang. Saanakon nga agbayag. Kasla ur-urayek laeng ti aldaw nga ipapatayko iti panagriknak, Nanang. Ania kadi ti mapaspasamak kenka, Flora, baket? Ania ti marikriknam? Kasla diak makaangas. Tulongannak koma. Mabiit laeng. Ayabak ni Nanang. Masapul a maipanka idiay ospital. Ita met laeng. Ayan tay pulutanko a karne ditoy? Unayen ti kasta nga aramidmo, Marlon. Saanka kadi a masikoran iti kasta a diarmo? Agtalnaka man, Aurelia. Saan a bale, diak met dawdawaten kenka ti igatgatangko kadagitoy, a. Ala ketdin, agtugawka ditoy abayko ta duata nga aginum. Kalpasanna, maturogtanton inton mabartekta. O, di nagganas ti kasdiay, baket. Ay, nagalas a talaga ti aramidmo. Dinak iramraman iti kalokuam. Innak ketdin agmasahe tapno adda pagbayadta iti renta. Dimo pay la pampanunoten dayta a banag. Ala ketdin, danggayannakon nga aginum tapno nagangganas. Diak kayat. Aginumka a siksika no kayatmo. Ngem sapay la koma ta dikanto agbabawi no bilang makaalaka iti sakitmo. Saanak nga agsakit, kunakto met. Ala ketdin, umaykan ditoy abayko ta aginumta a dua. Kumusta met ngata itan ni Manong Alfred, Dindo? Nabayagen daydi naudi a panagkakaduatayo. Wen ngarud, ti damagko ket addan pamiliana. Ngem awan kano anakda. Gapu ta diay asawana, adda sakitna iti puso. Unay metten ti gasgasat ni Manong Alfred no kasta. Sayang ngamin, saan met a ni Manang Aurelia wenno ni Emma ti nakatuloyanna. Wen ngarud, ngem talaga siguro a saan a dagidiay a babbai ti naikari a para kenkuana. Sabagay met ketdi a. Ni, aldaw met gayamen. Inta manganen idiay kantin. Amangan no maibusanta kadagiti paboritota a sidaen. Wen nga agpayso. Sige, intan. Amangan no adunton dagiti umay agpamasahe, ket saanta manen a makaruar. Nakaturog pay la ti asawak, Nanang. Nakakaasi met. Nagadu nga instrumento ti nakakapet kenkuana. Wen, Alfred, anakko. Maasianak met kenkuana. Ipatpategko ti asawak, Nanang. No mabalin, diak kayat a mapukawko. Ammok dayta, anakko, ket patibkerem ti pakinakemmo. Wen, Nanang, ket agyamanak kadakayo. Ta kanayondak a patpatibkeren. Aurelia, agriingka man. Pangngaasim, tulongannak. Ania kadi ti mapaspasamak kenka, lakay? Nasakit unay ti tianko. Kasla diakon maitured. Nasakit ti tianko, tulongannak. Ania ti mapaspasamak kenka? Apay nga agtirtiritirka iti sakit ti tianmo? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Destiny. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat latta nga ipakita ni Alfred ti panagayatna ken ni Emma. Ngem talaga a saanen a kayat ti balasang ti makisinublian kenkuana. Nadanon ti panagleppas iti training da Alfred, Tindo, Marcy ken Emma, ket nagsisina dagitoy iti nagturongan tapno agtrabaho. Naglabas ti panawen, ket addaan metten iti bukod a pamilia dagiti agpapagayam. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Destiny. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nasakit unay ti tianko, baket. Diakon maibturan ti sakitna. Ania kadi ti mapaspasamak kenka? Apay nga agtirtiritirka metten iti sakit ti tianmo? Mabiit laeng, agpatulongak kadagiti kaarruba, ta itaraydaka idiay ospital. Darasem, baket. Talaga, marigatanak unayen. Ania ti kuna ti doktor, Aurelia, baket? Ania kano ti sakitko? Daytoyen ti pagbutbutngak a mapasamak. Nakaalakan iti sakitmo gapu iti nakaro a panagbarbartekmo. Ania ngamin ti sakitko? Ibagam koma. Komplikasion ti sakitmon, Marlon, gapu iti napalalo a panagin-inummo iti arak. No kasta, ipatayko daytoyen, kasta kadi. Awan kadin ti namnama nga agimbagak. Madandanaganak para kenka. Diak kayat a mapukawka gapu ta ipatpategka unay, Marlon. Basolko ti kastoy a nagbanagak, baket. Ala, patibkerem ti riknam. No aniaman ti pagbalinak, awatem koma a sipupuso. Dika agsao iti kasta. Diak kayat a mapukawka. Idawdawatko a sapay koma ta agbiagka pay iti napaut. Agyamanak iti panagayatmo, Aurelia. Kas nakunakon, patibkerem ti riknam. Maawatkon no aniaman ti agbalin a gasatko. Nakasaganaakon a mangisubli iti bulodko a biag iti Namarsua. Pagbabawiak dagiti sinayangko a panawen gapu laeng iti panagbisbisiok. Isu a nakasaganaakon a matay. Basolko met laeng daytoy a nagbanagak. No dimngegka koma kaniak idi, nalabit a saanka a nakaala iti nakaro a sakitmo. Wen ngarud, baket. Agbabawiak man. Naladawen ti amin, ta nakaro gayamen ti sakitko. Aginanakan, Flora, baket. Maturogkan. Agyanak laeng ditoy abaymo. Bantayanka. Saanka a panawan. Agyamanak iti panagayatmo kaniak, Alfred. Mariknak ti kinapategko kenka. Ngem, pasensiakan. Ngamin, mariknak a saanakon nga agbayag pay. Panawankayonton ken ni Nanang. Pangngaasim, Flora. Dimo sawen ti kasta. Diak kayat a matayka. Ipatpategka unay. Dakami ken ni Nanang. Mariknak ti kinapategko kadakayo. Ket no mabalin, dikay kayat a panawan. Ngem no ania ti agbalin a gasatko, patibkerem koma ti pakinakemmo. Laglagipem, kanayon nga ipatpategka ken ay-ayatenka iti napudno. Ipatpategka met unay, Flora, baket. Ket diak maaklon no mapukawka iti biagko. Ala, mapanka lattan iti trabaho, anakko. Siakon ti makaammo a mangbantay iti asawam. Agyamanak unay iti kinaanusyo kadakami, Nanang. Diak la ammon no awankayo a mangtultulong kadakami nga agassawa. Awan aniamanna, anakko. Napategka kaniak. Kasta metten ti asawam. Kinapudnona, maasianak unay kadakayo. Isu a nakasaganaak latta a tumulong iti aniaman a maitulongko kadakayo. Agyamanak, Nanang. Sige ngarud, innakon. Masapul nga agtrabahoak tapno adda mainayon iti busbusen ti asawak ditoy ospital. Sige laeng, anakko. Siakon ti makaammo ditoy, ket agannadka a kanayon. Wen, Nanang. Ket agyamanak unay kadakayo. Ay, makabannog met ti agmasahe. Ket talaga met. Amin met ketdi a trabaho, makabannog. Saan ketdin? Wen met ketdi, a. Wen gayam. Nadamagmo kadin nga adda idiay ospital ni Marlon? Wen, imbaga kaniak ni Manang Aurelia. Maasianak ngarud kenkuana. Kanayon nga agsangit gapu iti kasasaad ni lakayna. Komplikado kano ngaminen ti sakitna, sigun iti doktor. Narunot ti barana, gapu iti nalabes a panaginumna iti arak. Wen ngarud, ngem adda met laeng basol ni Marlon no apay a nakaala iti sakitna. Di met ngamin dimngeg a pulos. Napigsa nga agbartek ken agsigarilio. Impagarupna siguro a saan a kumaro ti kasasaadna. Isu a sika, idiamon ti bisiom, gapu ta awan nasayaat a maitedna iti biagtayo. Ala, wenen. Ngem ni, aldaw gayamen. Inta ket manganen. Amangan no ditanto manen makapangan no umay dagiti adu nga agpamasahe. Wen a, sige ngarud, umaykan. Mapantan mangan dita kaarrubatayo a kantina. Aurelia, baket. Mariknak, nakapsutak unayen. Ammok a saanakon nga agbayag. Ania kadi ti marikriknam, lakay? Adda kadi nasakit? Ayabanmi ti doktor. Ammok a saanakon nga agbayag, baket. Ket kiddawek a pakawanennak koma. Adu ti nagkurangak kenka. Dika met agsao iti kasta. Ipatpategka unay. Dinak koma panawan. Kayatka pay a makadenna iti napaut. Pasensiakan, baket. Ngem talaga a marigatanak unayen. Agsingsingpetka koma. Laglagipem. Ay-ayatenka unay. Saan, pangngaasim ta dinak panawan, Marlon. Lumabanka koma. Agimbagka pay, lakay. Aurelia, addakami ken ni Marcy. Makipagladingitkami iti ipupusay ni Marlon. Wen, Manang Aurelia. Makipagriknakami. Ay, adtoy. Awatem ti bassit a tulongmi. Agyamanak kadakayo, Tindo, Marcy. Awanen ti asawak. Diakton makadenna iti uray kaanoman. Maawatanmi ti riknam, Manang. Ngem patibkerem ti riknam. Masapul nga agbalinka a natibker. Nangruna iti daytoy a gundaway. Nalabit, agpatingga laengen ditoy ti biag ni Marlon. Husto ni Marisa, Aurelia. Ngem addakami laeng ditoy a mangandingay kenka. Agyamanak unay kadakayo. Ket husto kayo. Ikagumaak ti manglipat. Nupay nasakit kaniak daytoy a napasamak iti asawak, ikarigatak nga aklonen ti amin. Dikanton makita ken makadenna iti kaanoman, Marlon. Ay-ayatenka unay. Nasakit kaniak ti ipupusaymo. Inka met aginanan, Manang Aurelia. Manon nga aldaw ken rabii nga awan inanam. Amangan ketdi no makaalaka iti sakitmo. Dika agdanag, Marcy. Kabaelak ti bagik. Ket agyamanak iti kaaddam manen ditoy. Awan aniamanna, Manang. Ay, wen gayam. Saan a makaumay dagiti dadduma a kakaduatayo ita. Makumikomda iti trabaho. Inton bigatda kano manen nga umay. Wen, Marcy. Ket agyamanak iti kanayon a kaaddayo nga umay mangan-andingay kaniak. Awan aniamanna, Manang. Agpapagayamtayo. Ket rumbeng laeng nga agtitinnulongtayo iti pakarigatan ti tunggal maysa. Makipagriknakami, Aurelia. Kaduak ti asawak ken dagiti annakmi. Addada idiay ruar. Adtoy, awatem ti bassit a tulongmi. Pasensiakan a. Itakami laeng a nakaumay, gapu ta makumikomkami met ngamin iti trabaho. Agyamanak kadakayo, gapu ta kanayon nga addakayo a mangan-andingay kaniak. Nagsakit daytoy a napasamak iti asawak. Ngem masapul nga aklonek ti kinapudno nga awanen ti asawak. Ket diakton makita iti kaanoman. Maawatak ti riknam. Ngem husto ka. Masapul nga aklonem ti kinapudno. Laglagipem. Bulod ti tunggal tao ti biagna iti Namarsua. Ket aniaman nga oras, mabalin nga ipulangtayo dayta a biag, Aurelia. Alfred, intugotmo kadi ti gitaram? Wen, Flora, baket. Imbaga ngamin ni Nanang nga imbilinmo nga itugotko ti gitarak. Mabalin kadi a kantaem tay paboritok a kanta? Kayatko a mangngeg. Wen, Flora. Mabiit laeng ngarud. Isaganak ti gitarak, ta kantaek ti paboritom a kanta. Kayatko daydiay a kanta. Balonek iti ipupusayko. Flora, asawak. Ni, apay nga agsangitka? Agkantaka kunak. Saanka nga agsangit. Ammok a marigrigatanka unayen a mangib-ibtur iti sakitmo. Dika agsangit, Alfred. No aniaman ti gasatko, aklonem koma a sipupuso, ipatpateg ken ay-ayatenka unay, Alfred. Umaykan, Manang Aurelia. Agawidtayon. Datayo laengen a tallo ti nabati ditoy kamposanto. Pangaasiyo koma, Marcy, Tindo. Kaduandak pay laeng ditoy. Kayatko pay nga ipapas ti mangbantay iti tanem ni Marlon nga asawak. Nagsakit daytoy a nagtungpalan ti biagna. Ala, bay-anta pay laeng ni Aurelia, Marcy. Kaduanta pay ditoy. Bay-anta nga ipapasna ti ladingitna. Sige ngarud. Kaasi met ni Manang Aurelia. Sige ngarud, Manang. Ibagamto lattan kadakami no kayatmon ti agawid. Agyamanak kadakayo. Agyamanak gapu ta didak pinampanawan. Naiturogen ni Manang Aurelia. Agawidka lattan, Tindo. Bantayak pay ni Manang Aurelia. Kaasi met. Wen nga agpayso. Naiturogna gapu iti bannog ken puyatna. Sige ngarud, bantayan pay laeng ni Aurelia. Kaasi met. O sige, a, agawidakon. Ta sigurado, ur-urayennakon ti asawak. Sige laeng, Tindo. Siakon ti makaammo ditoy. Saan a rumbeng nga agmaymaysa ita ni Manang Aurelia. Gapu ta amangan no ania pay ti mapanunotna nga aramiden. Pasensiakan, Manang Aurelia. Nakibiangak lattan kadagiti gamitmo ditoy. Adtoy. Manganka. Inlutuanka iti kaldo. Agsabawka tapno mabang-aran ti riknam. Masapul a mapudotan ti rusokmo. Apay a binantayannak, Marcy? Nakababain pay ketdin. Nagawidka latta koman. Ammok a nabannog ken napuyatanka met. Ragsakko ti tumulong kenka, Manang. Ala ketdin, mangankan. Inton bigat lattan ti panagawidko. Kaduaenka pay ditoy ita a rabii. Saan a bale, nagpakadaak iti asawak. Agyamanak, Marcy. Agyamanak iti kaaddayo a gagayyemko a mangan-andingay kaniak. Awan aniamanna, Manang. O, ala ketdin, mangankan. Agbaawen dagiti makan a nakadasar. Sige, aggiddantan a mangan. Kayatko nga aglanglangta ita a mangan, Marcy. Ne, apay a kasla madandanagankayo nga immay nangsabat kaniak, Nanang? Ay, kua ngamin, anakko. Dika koma makmaklaat iti ibagak. Patibkerem koma ti riknam, Alfred, anakko. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, Nanang? Pangaasiyo ta ibagayo koman. Ania ti napasamak ken ni Flora? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Destiny. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaron ti sakit ni Marlon, isu a saanen a nabaelan ti bagina nga isu metten ti ipupusayna. Kasta unay ngarud ti ladingit ni Aurelia gapu iti napasamak iti asawana. Iti sabali a bangir, adda met sakit iti puso ni Flora, isu a kanayon a madandanagan ni Alfred. Iti maysa nga aldaw nga ipapan ni Alfred idiay ospital nga ayan ti asawana, madandanagan ti inana a simmabat kenkuana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Destiny. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay a kasla madandanagankayo nga imay nangsabat kaniak, Nanang? Ay, kua ngamin, anakko. Dika koma makmaklaat iti ibagak. Patibkerem koma ti riknam, Alfred, anakko. Ania ti kayatyo a sawen, Nanang? Ibagayo koman. Ania ti napasamak ken ni Flora? Agsaokayo koma. Pangngaasim ta agbalinka a natibker ita a gundaway, anakko. Awanen ti asawam. Ania? Natayen ti asawam. Saanen a kinabaelan pay ti bagina. Saan. Saan a pudno a natayen ti asawak, Nanang. Saan! Inka met aginana, anakko. Awan pay a pulos turogmo sipud nalamayan ti asawam. Baybay-andak latta, Nanang. Kayatko nga ipapas ti mangbantay iti bangkay ti asawak. Ngamin, diakton makadua iti kaanoman. Nasakit daytoy a nagtungpalan ti amin, Nanang. Kasla diak maaklon. Maawatak ti riknam, anakko. Ngem masapul nga aklonentayo ti kinapudno. Ammok, naragsak a pimmusay ti asawam. Ngamin, nariknana ti nalaus a panagayat ken pammategmo kenkuana. Nanang. Nasaysayaaten ti kastoy a napasamak. Ngem ti agrigrigat laeng ni Flora a mangib-ibtur iti sakit a marikriknana. Nasakit la unay para kaniak daytoy, Nanang. Manang Aurelia, kalkalpasmo laeng a nagmasahe, ngem nakaul-ulimekka manen. Madlaw a malmaldayka manen. Malagipko latta ngamin daydi asawak, adingko. Nagrigatko a mailiwliwag ti amin. Maawatanka, Manang. Talaga met ngamin a narigat ti manglipat ken makailiwliwag. Ngem masapul a tulongam ti bagim. Sika met laeng ti marigatan no kanayonka nga agpampanunot ken malmalday. Patiek, naragsaken ni Marlon ita iti ayanna. Awanen sakit a marikriknana idiay. Hustoka, Marcy. Ket agyamanak, gapu ta addakayo a gagayyemko a mangan-andingay kaniak ita. Daytoyen ti maudi a pannakalamay ti asawam, Alfred, anakko. Wen, Nanang. Narigatko a malipatan ti asawak gapu ta ipatpategko unay. Diak ammo no kasanon ti biagko kalpasan ti tabon ni Flora. Masapul nga awatem ti nagtungpalan ti asawam, anakko. Nalabit nga agpatingga laengen ditoy ti biagna. Masapul a tulongam ti bagim. Ikarkarigatam nga iliwliwag ti napasamak nga uray narigat. Agyamanak kadakayo, Nanang. Wen, Ikagumaak ti agbalin a natibker. Ket agyamanak kadakayo a pamiliak. Didak pinanawan iti daytoy narigat a situasion ti biagko. Gapu ta ipatpategdaka unay, anakko. Addakami a kanayon ditoy para kenka. Ania pay laeng ti ar-aramidem ditoy, Aurelia? Addan idiay swimming pool dagiti kakaduata. Aglalangoydan. Madlaw a nakaragragsakda nga immay ditoy. Madamdamaakton a mapan idiay. Ditoyak pay laeng. Mapanka lattan. Dinak pakadanagan. Sumarunoakto met laeng. Maawatak ti riknam. Ngem immaytayo ditoy tapno agliwliwa. Isu nga umayka ketdin. Danonenta idiay dagiti kakaduata. Agrelaxka ketdi. Dika unay agpampanunot. Ala man laengen. Sige, mapanta ngaruden iti ayan dagiti kakaduata. Tapno awan met ti maibagbagayo kaniak. Dayta man ti kunak. Ala ngarud, intan. Inta ketdi aglangoy. Ipakitam man ti kinalaingmo nga aglangoy kadagiti kakaduata. Naglaingka gayam nga aglangoy, Manang Aurelia. Nalalaingka pay gayam ngem iti siak. Saan met. Nalaingta a dua. Nagmayat gayam ditoy pool. Makaparelax. Wen, Manang. Isu nga inawiska ditoy. Gapu ta ammomi nga ag-enjoyka. Agyamanak kadakayo ken ni Dindo. Nagsayaatkayo kaniak. Didak binaybay-an a pulos. Awan aniamanna, Manang. Napategka kadakami, gapu ta agpapagayamtayo. Kanayon a namnamaem ti tulongmi. Basta, kabaelanmi. Ala, ituloyta ngaruden ti aglangoy. Ag-enjoyta ketdi. Inton bigat, agtrabahotayo manen. Umaykan, Alfred, anakko. Agawidtan. Duata laengen a nabati ditoy kamposanto. Umunakayo lattan, Nanang. Kayatko pay nga ipapas a bantayan ti tanem ti asawak. Diakton makadenna ni Flora iti uray kaanoman. No kasta, ditoyta pay la ngarud. Dika kayat a panawan. Ibagamto latta no kayatmon ti agawid. Kaduaenka pay, anakko. Agyamanak iti pannakaawatyo, Nanang. Madamdamatayo pay nga agawid. Gapu ta kayatko pay ti agtalinaed ditoy. O, sige ngarud. Ibagamto latta no kayatmo ti agawid. Basta saanta nga agpakarabii, a. Amangan no agtudo inton madamdama. Addaka pay la gayam ditoy salas, Alfred, anakko. Saanka kadi pay a makaturog? Saan pay, Nanang. Ditoyak pay laeng. Kayatko pay ti agpanunot. Ay, nalidayka manen. Apay aya? Malaglagipko ni Flora. Malidayanak. Gapu ta saantayon a makadua. Nagrigatko nga iliwliwag ti amin, Nanang. Maawatanka, anakko. Ammok a narigat ti pagdaldalanam, ngem masapul a sursuruem a lipaten ti amin. Awatentayon nga awanen daydi Flora nga asawam. Sanguem ti agdama ken masakbayan, anakko. Ala, ikarigatak ti manglipat, Nanang. Ket namnamaak ti tulongyo. Wen, anakko. Kanayonak nga adda ditoy para kenka. Ania kadi ti kunam nga ibagam kaniak, Manang Aurelia? Agpakaduaak koma kenka no mabalin, Marcy. Kayatko ngamin ti mapan agbakasion idiay lugarmi. Ay, ket wen a, Manang. Dayta la gayam. Ala, ibagam no kaano ti planom a panagbakasion. Tapno maipakadak ken ni boss. Sige. Ibagakto kenka no kaano ta a mapan. Ket agyamanak iti panangkuyogmonto kaniak. Awan aniamanna, Manang. Maragsakanak pay ketdi a. Gapu ta makapasiarak manen idiay lugaryo. O ala, mapanta ngaruden. Adda nagur-uray a klienteta. Sige ngarud. Amangan no sapulendatan no dita pay la mapan a dagus iti massage room. Pudno kadi ti nasao kaniak ni Marcy, Aurea? Agbakasionka kano idiay lugaryo? Wen, Tindo, kayatko met a sarungkaran dagiti kameng ti pamiliak idiay. Kuyogannak ni Marcy. Kayatmo kadi ti sumurot kadakami? Ha? Makalawastayo laeng met idiay no bilang. Alan, sumurotkan tapno adda kaduami ken ni Marcy. O, sige ngarud. Ibagayonto latta no kaanotayo a mapan tapno makapagsaganaak met. O, adtoy ti kapem, anakko. Agkapeta, kabayatan ti panagsarsaritata ditoy paraangan. Agyamanak, Nanang. Ita, ania ti kunam nga ibagam kaniak? Kayatko koma ti agpakada kadakayo. Ket sapay la koma ta palubosandak. Ha? Ania ti kayatmo a sawen iti dayta, anakko? Umadayoka, kasta kadi? Wen, Nanang. Kayatko ti agtrabaho idiay Baguio. Barang in-inut a makalipatak no umadayoak pay laeng ditoy lugartayo. Adda kenka dayta, anakko. Palubosanka no dayta ti namnamaem a pagsayaatam. Basta agan-annadka koma a kanayon. Wen, Nanang. Dikay agdanag. Agannadak para kadakayo. Ket agyamanak ta palubosandak a mapan iti sabali a lugar. Nakaimpakeka met gayamen, anakko. Talaga a mapankan idiay Baguio inton bigat? Wen, Nanang. Insaganakon dagiti gargaretko. Nanang, dakayo ketdi ti agan-annad ditoy, ha? Agmaymaysakayonton ditoy balay. Dinak pakadanagan, anak. Kabaelak ti agmaymaysa. Sika a ti kanayon nga agan-annad. Adda dagiti sigud a gagayyemko a mabalin nga umasitgak idiay. Nasayaat unay no kasta, anakko. Ti Dios ti mangtarabay a kanayon kenka, anakko. Agyamanak, Nanang. Dikay agdanag. Binulanto ti panagawidko ditoy. Talaga a nagmayat ti agpasiar ditoy lugaryo a, Aurelia. Presko ti angin. Ken maysa, nasisingpet dagiti tattao ditoy. Wen a, nairuamda ngamin kaniak. Nalag-an ti riknak ditoy, Manang Aurelia. Kasla maikkat amin a parikutko no addaak ditoy. Kasta kadi? Ala, aginanatayo ngaruden. Ituloytayo manen ti agpasiar inton bigat. Adu pay ti saantayo a nadanon. Ket agyamanak ta magustuanyo ditoy lugarmi. Talaga ngamin a mayat, Manang. O sige ngaruden, intayon maturog tapno masapatayo a mapan agsursor inton bigat. Wen a, saan a bale, ta agbayagtayo met bassit ditoy. Nagpakadaak met ketdi iti asawak. Uray siak met a, nagpakadaak met. Isu nga uray agbayagtayo ditoy ket awan parikut. Ala ngaruden, intay maturogen. Nakasaganaka kadin, Alfred? Itulodkan idiay terminal ti bus nga agpa-Baguio. Wen, Nanang, dakayo laengen ti ur-urayek. Kasta kadi, ala ngarud, umaykan, anakko. Mapantan aglugan iti tricycle a mapan idiay sentro. Sige, Nanang. Mapantayo ngaruden, tapno saanak a maladaw iti biahe. Kayatko unayen ti makasangpet idiay Baguio. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Destiny. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Destiny. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ala ngarud, anakko, umaykan. Mapantan aglugan iti tricycle a mapan idiay sentro. Sige, nanang. Mapantayo ngaruden tapno saanak a maladaw iti biahek. Kayatko unayen ti makasangpet idiay Baguio. Ala wen, anakko. Bagkatem ngaruden a dayta bagmo tapno makapantan. Mabang-aranak pay a makangngeg kadagiti uni dagiti tumatayab. Talaga a nag-enjoyak ditoy lugaryo, Manang Aurelia. Nagadu dagiti napipintas a buya ditoy. Nupay saanko a makita, nagaget met ti kabsatmo a mangiladladawan. Kasla makitkitak metten. Agyamanak no magustuanyo ditoy lugarmi. Talaga a kasta. Saantayo ket ngarud a makita. Ngem naruam ti kabsatko kaniak, isu nga ammona ti ar-aramidenna. Husto ni Marcy, Aurelia. Talaga a nag-enjoykami ditoy. Agyamankami iti panangawismo kadakami nga umay agbakasion ditoy lugaryo, a? Sayang. Diak koma pay kayat ti agsubli idiay Baguio. Ngem adda met ngamin trabahotayo. Wen ngarud. Nagmayat ngamin ti agpasia-pasiar ditoy lugaryo. Hustokayo. Ngem masapul nga agsublitayon, ta nalpasen ti aldaw ti leave-tayo. Ket agyamanak kadakayo, ha? Ta addakayo latta a nangan-andingay kaniak. Gayyemdaka, Manang Aurelia. Ket nakasaganakami a mangandingay kenka iti tiempo ti ladingit iti biag. Urayek pay a makapanaw toy pus a pagluganam, saakto met agawid, anakko. Agan-annadka a kanayon, a? Dimo baybay-an ti bagim. Ay, maikawaak ita ta umadayoka. Dika agdanag, nanang. Kanayonak nga agan-annad. Kanayonto met ti panagbakasionko ditoy. Kayatko laeng ti umadayo, ta bareng makailiwliwagak a dagus gapu iti ipupusay ti asawak. Maawatanka, anakko. Ket sapay la koma ngarud ta malipatam metten ti natayen nga asawam. Narigat ngamin no isu ti kanayon a pampanun-otem. Tulongam ti bagim a manglipat. Hustokayo, nanang. Masapul a tulongak ti bagik tapno makalipatakon. Ket agyamanak iti kanayon a panangpalpalagipyo kaniak. Awan aniamanna, anakko. Siak ti inam. Isu nga ar-aramidek ti kastoy. Ta diak kayat a makitkita nga agladladingitka. Sige ngaruden, ta ni agrubbuaten toy pagluganam. Innakon a, laglagipem koma a kanayon dagiti balakadko kenka, anakko. Diak pulos ninamnama nga iti panagalis-alisko iti massage clinic a nagtrabahoan, ket masarakanka ditoy, Aurelia. Diak met pinanunot nga iti manon a dekada a napalabas ket agsarakta pay, Alfred. Nagsabat met laeng ti dalanta. Adu dagiti napaspasamak iti biagta. Ngem agyamanak, gapu ta dimteng latta daytoy a panawen. Pinagsaraknata ti gundaway. Hustoka, Alfred. Ket nupay adu dagiti saan a nasayaat a napasaranta, nalasatanta amin babaen iti tulong ti Apo. Wen, Aurelia. Ket nalabit nga ita metten ti panawen tapno ituloyta ti natunday nga ayan-ayatta. Ha? Adda pay la iti panunotmo dayta a banag, Alfred? Wen a, gapu ta addaka latta ditoy pusok. Ay-ayatenka latta. Ket no manugotka, ituloyta ti ayan-ayatta, uray baket ken lakaytan. Ania ti kunam, Pare Alfred? Nagdatonka ken ni Aurelia? Wen, Tindo. Ket sapay la koma ta ikkannak manen iti gundaway nga agayat kenkuana. Ngem baket ken lakaykayon. Awan kaniak dayta, Tindo. Basta marikriknak, ay-ayatek pay laeng ni Aurelia. Nagsubli daydi sigud a panagayatko kenkuana. Ay, ket ala ngarud a. Sika ti makaammo, Pare Alfred. Sapay la koma ngarud, ta aklonennaka manen ni Aurelia. Nakaragragsakak unay, gapu ta inaklonmo manen ti panagayatko, Aurelia. Gapu ta talaga a sika ti agtagikua iti panagayatko. Ay-ayatenka unay, Alfred. Ay-ayatenka met unay, Aurelia. Ket kayatko, agkallaysatan iti kabiitan a panawen. Adda latta kenka dayta. Sumurotak iti aniaman a pagayatam. Nakasaganaak a makikallaysa kenka, gapu ta ay-ayatenka unay-unay. Ay na, maragsakanak para kadakayo a dua ken ni Manong Alfred, Manang Aurelia. Talaga, dakayo ti naikari a para iti tunggal maysa, Manang. Agasem ngay, manon a dekada ti napalabas, ngem dakayo latta ti agkatuloyan. Wen ngarud, Marcy, kasla diak patien, ngem pudno a mapaspasamak. Diak pulos ninamnama nga agsarakkami pay kalpasan ti naunday a panawen. Maragsakanak unay. Wen gayam, diyo liplipatan ti umay inton agkallaysakami. Ay, ket wen a, Manang. Umaykaminto a sangapamilia. Basta, ibagamto kaniak no kaano ti kallaysayo ken ni Manong Alfred. Ditoyta pay la sangoanan ti massage clinic, Tindo. Nagdagaang dita uneg. Nangruna ket kalkalpasta a nagmasahe. Wen a, ngem agkapkapeak latta nga uray nagdagaang. Sika talaga, Tindo. Managkapeka latta. Wen a, saan a nagbaliw dayta. Ngem baliwanta man ti saritaan, pare. Asino ti mangipagarup? Dakayo met la gayam ken ni Aurelia ti agkatuloyan, nga uray naginnadayokayo iti mano a dekada. Wen ngarud, Tindo, diak met impagarup nga agsarak pay ti dalanmi kalpasan ti naunday a panawen. Ngem agyamanak iti Dios, gapu ta impalubosna nga agsabat manen ti dalanmi ken ni Aurelia. Uray dakami a gagayyemyo, maragsakankami para kadakayo. Ket sapay la koma ta mataginayon ti kinaragsakyo a dua. Agyamankami kadakayo. Ket hustoka. Sapay koma ta mataginayon ti talinaay ti panagdennami ken ni Aurelia kas agassawa. Aurelia, agabayta man nga agkape ditoy salas ti boarding house ta. Wen, Alfred. Ala, agtugawka latta ditoy abayko. Ammom, nakaragragsakak unay, gapu ta umadanin ti kallaysata. Uray siak met, diak mailadawan ti kinaragsakko. Ket makunak a destiny daytoy nga ayan-ayatta. Gapu ta uray naglabas dagiti dekada, data latta. Ket sapay la koma ta ditanton aginnadayo pay, Alfred. Sangoentan ti agdama ken masakbayan para kadata. Diakon ipalubos nga umadayoka pay kaniak. Nagmayat metten ti love story da Alfred ken Aurelia. Saan kadi? Kalpasan ti nabayag a panawen, isuda met la gayam ti agkallaysa. Makuna a destiny daydiay nga ayan-ayatda. Ngamin, nagsabat latta ti dalanda iti laksid dagiti adu a pannubok a nagdaldalananda. Wen ngarud, ket maragsakanak para kadakuada. Ay, kastaak met. Ket sapay la koma, ta saandan nga aginnadayo pay. Baket ken lakaydan a kas kadatayo. Nalabit, saan metten nga ipalubos ti Dios nga aginnadayoda. Tapno nanamenda metten a ti ragsak ken sam-it ti ayan-ayatda nga agkadua. Ala ngarud, intayo gumatang iti isaguttayo kadakuada. Nakababain met a no dumar-aytayo nga awan imettayo. Wen nga agpayso, mapantayo itan. Agpakuyogtayo iti maysa nga anakko. Nasayaat ngarud no adda ti anakmo, Marcy. Intayo. Sakbay nga umay manen dagiti agpamasahe. Saantayonto manen a makaruar. Inton umay a lawasen ti kallaysayo ken ni Manong Alfred, Manang Aurelia. Kablaawankayo. Talaga a matungpal met laengen ti nabayagen nga arapaapmo. Ti agkitakayo manen ken ni Manong Alfred. Ken saan laeng a dayta. Naituloy pay ti natunday nga ayan-ayatyo. Natungpal met laengen ti nabayagen nga arapaapko. Ket sobra-sobra pay. Naituloy ti naputed nga ayan-ayatmi. Madlaw a nakaragragsakka, Manang. Ket maragsakanak met para kenka. Gapu ta nasukatan dagidi liday a napadasam idi pimmusay daydi Marlon nga asawam. Wen ngarud, nakaro met a liday ti nagdalanak. Ket agyamanak kadakayo a gagayyemko. Ta didak ininggaan nga inandingay agingga a nakailiwliwagak. Gapu ta agpapagayamtayo, Manang. Natural laeng nga aramidenmi ti kasdiay. Namnamaenkayonto amin inton kasarmi ken ni Alfred. Dikayto maaw-awan, wen? Namnamaem dayta, Manang. Addakaminto amin inton aldaw ti kallaysayo ken ni Manong Alfred. Mayat ditoy sirok ti saleng nga ayan ta Alfred. Aguuni dagiti tumatayab. Wen ngarud, ammom, nakaragragsakak. Gapu ta tallo laengen nga aldaw ti palabsen, makuna nga agasawatanton. Uray siak met, Alfred. Nasukatan iti aglaplapusanan a ragsak ti nariknak idi a ladingit gapu iti nasapa nga ipupusay ti asawak. Kastaak met. Nasapa met a pimmusay daydi asawak gapu iti sakit. Ket kas kenka, nagladingitak met iti husto. Ngem itan, nasukatanen iti ragsak dagidi a ladingit. Mamatiak a no bilang addanto man dagiti pagdalananta a pannubok iti biag, kabaelantan a sarangten, babaen met laeng iti tulong ti Dios. Kablaawankayo a dua, Pare Alfred, Aurelia. Nalpasen ti kallaysayo. Agyamankami, Pare Tendo. Agyamankami, Dindo. Agyamankami iti dadar-ayyo amin. Sayang, awanen daydi nanang. Maimatanganna koma met ti nalaus a ragsakmi ita. Saan a bale. Ammok a makitkitana latta dagiti mapaspasamak kenka a uray awanen. Kablaawankayo, Manang Aurelia, Manong Alfred. Kamaudiananna, nalpas met laengen ti kasaryo. Agyamankami, Marcy. Ala, ituloytayo ti agraragsak gapu ta adu dagiti naisagana a makan. Ala ngaruden, mangantayon. Itay pay laeng a marikriknak ti bisinko. Napannugak ita nga aldaw, Aurelia, baket. Ngem nakaragragsakak gapu ta nalpasen ti kallaysata. Uray nabannogta, nalaus met ti kinaragsakta ita. Ket ulitek manen ti agkari kenka. Ipategka iti unos ti nabatbati pay nga aldawko ditoy lubong. I love you, baket. Uray siak met, Alfred. Agkariak met. Sika laeng ti ayaten ken ipategko. I love you, Alfred. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Destiny, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Emily Calica, Mary Jane Castro, Virgie Peclay, Roger Ramirez, Jonah Rebotazo, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Apay nga awan met la pasahero, Sen? Addanto inton madamdama. Itay pay nga agur-uraytay ditoy paradaan. Mabisintayonto, ta naipangaldawan, ket awan pay pasaheros. Adda sumungad a lakay. Oh, ni met Tata Badong. Ha? Nakatartaraki man ita ni Tata Badong. Sadino ti papanam, Tata Badong? Ditay ili. Mapanak man agninong iti kasar. Wow. Ay, isu met la gayam a nakasukatka. Asino kadakayo ti mangitulod kaniak? Siak, Tata Badong. Siak metten a. Adu ti kuarta ni Tata Badong. Ibagam nga arkilaennan ti tricycle-mo. Ay, aglugankan iti tricycle-ko, Tata Badong. Arkilaemon. Wen a, dayta la gayam. Ala, inta ngaruden a. Siguraduem a saanak a matapukan a. Saan, lisiak ti tapok. Apay nagbuntogen daytoy tricycle-mo? Nabuntog pay laeng daytoy para kenka, Tata Badong, no nakaparpartaken ti panagpatarayko. Ay, parpartakan pay met a. Tanay, maladawakon. Ay, tumayabtan a no kasta. Sige, patayabemon. Sige, sika ti makaammo. Adu ti tao ditoy kasaran a, Tata Badong. Wen, ta baknang ti agkasar. Ay? Bumabaakon a. Nay, nay. Ay, Tata Badong, di pleteyo ngay? Ay, ilistak pay laeng. Nay, awan tungtunganta nga ilistak. Agbayadka pay a. Na, ay, manawen. Ilistak kano. Ay, Kuarog! Huy! Sika met gayam, Angkel. Nakaturogak ta awan pay pasaheros. Ay, itulodnak man idiay munisipio. Mapanka idiay munisipio? Ay, paandarem ketdin ta intan. Saanka met a nakasukat? Ania koma no saanak a nakasukat? Adda ngata kuartam a pagplete? Nata, diskumpiado. Na. Ha? Ania dayta ipangpangngegmo? He, bassit a coins. Umanay a pagpasahem dayta a coins? Amangan no sangsangapulo a pisos laeng dayta. Ay! Na, adda kuartak. Apay danagmon aya? Uray saanak a nakasukat. Ay, adda kuartak. Imbag pay ni Tata Badong, ta nagtaraki itay a nagpaili. Ha? Sigurado nga adu ti kuartana, ket ninayonanna ti arkila nga imbayadna. Ay, unayka metten nga agda-drive, Kuarog. Ay, nagbuntog. Kasla saanka met a nagar. Kasano nga partakak ti agpataray? Ket kasla awan met kuartam a pagplete. Librento manen. Ay, darasem. Ay, sus. Ipakitakto kadi kenka ti kuartak. Ha? Partakak ngaruden? Ay, sige! Apay ngay, ta dinaka met insurot ni Ka Badong a napan idiay kasaran, ket ninong gayam? Apay koma a sumurotak, ket awan met kuartana? Ania? Napan nagninong nga awan kuartana? Awan, diak ammo a no nangalaanna iti pinagpletena. Ay, unay met daytan a mapan agninong. Isu a diakon simmurot, ta diak kayat ti magmagna. No siak, mabainak nga umatindar iti kasar no awan kuartak. Diak la mapmapanen a. Ay, namaray, ni Badongko ngamin, napuskol ti rupana. Urayto pay saanda nga imbitaran ket mapan latta makikasar. Ay, ket talaga a napuskol ngarud ti rupana, no kasta. Ayan ngay ti pagpletem, Angkel? Ay, mabiit laeng ta warwarek pay toy nakaibalkotanda. Ne, imbalkotmo dita nalabbaga a paniawm ti kuartam? Siempre, a. Sabali pay ti adda iti bulsak a bassit a coins. Ta intedko kadagiti agpalpalama. Diay sagsasangaribu a kuartak, binalkotko ditoy. Ha? Ngem nagpuskol metten dayta pannakabalkotna. Tapno narigat matakaw. Oh. Nagadu pay a galotna. Ay, agulimekka kadi. Dandani mawarwarkon. Na, kadaanan a pitaka dayta, Angkel. Ay, daytoy ti pasahek. Adda reklamo? Ha? 500. Wen! Naragsakka met siguro. Ay, Urayenka nga agawid, Angkel. Aglugankanto manen ditoy tricycle-ko. Ay, diskumpiadokanto met ngamin kaniak. Gapu ta saanak a nakaisputing. Para! Woo! Check! Para! Para! Nay, apay nga agparparaka ditoy igid ti kalsada, Usep? Awan gasolina ti tricycle-ko, ta di met nagpasahe ni Tata Badong nga intulodko. Ha? Apay ngay? Kunana ket nga ilistakon diay pasahena. Kayatmo a sawen, inutangna. Wen, a? Imbag ta nakitaka limmabas isu a pinaraka. Ay, pabulodannak man iti paggasolinak, Chet. Imbag ngarud ni angkelko nga intulodko, a. Ta uray saan a nakasukat, nagadu ti kuartana, dakkel ti intedna a plitena. Agbabawiak a nangitulod ken ni Tata Badong. Ni la koma kapitanen ti tulodko. Adda kuarta ni Kapitan, Mare. Ket no kaal-alam idiay honorariummi idi kalman. Wen ngarud, ket diak met ammo no sadino ti nangidulinanna iti kuartana. Kayatmo a sawen, ilemlemmengna ti kuartana? Wen, Mare, kasano, idi naminsan a naalana diay honorariumna, napanko inggatang iti baro a pingganmi kas kada kalderomi. Wen, Mare, malagipko ta duata idi a napan gimmatang. Ita, ilemmengna metten ti kuartana. Ket nagpailin sa met ni Kapitan. Ay, innalana siguro amin. Ay, ket awan ngarud pagpalengkem a. Ay, talaga nga awanen, Mare. Ay, saan nga agbirok iti naimas a sidaenna. Imbag ni Mare Tuyang, ta napan nakikasar ni Badongna. Isu pay kano ti maysa a ninong. Ay, sigurado, inton agawid ni Ka Badong, adda yawidna a sidaenda ken ni Mare Tuyang. Ay, sigurado dayta a. Ni pay Pari Badong ti kunam. Amangan no yawidna diay buo a baboy. Ay, nagmalasin ti kastoy. Adu nga agpayso ti naiyawidko a sidaen. Ngem awan metten ti pagplitek nga agawid. Ay na, sapay nagdagsen dagitoy saksaka ti baboy ken nuang ditoy sako. Saan met a mabalin a baklayen nga agawid? Ta amangan no ma-hold-upak. Adda ket dagiti agraira nga hold-upper ti karne ditoy ili. Ay, pare! Ha? Apay dayta nakasako? Ay na. Ay na. Sika met gayam, pare. Imbag ta nakitanak. Nakitaka ngarud a kasla nauneg ti pampanunotam. Kasla nangngegko pay a napanka kano idiay kasaran. Ay, pudno, pare. Kinapudnona, adu ti insakok a saksaka. Ay, ayan na. Dagita man, pare. Adda ditoy uneg ti sako. Eh, kitaek man no adu a talaga. Kita ba? Na! Ay! Ay, kumpleto met dagita saksaka. Kukodko naman, pare. Adda kukod ti oink-oink. Adda kukod ti moo. Nakitam diay kukod ti ma. Ay, kukod ti nuang dayta, pare. Ay, ket wala. Naglaingkan, pare. Problema ngarud ita, pare. No kasano a maiyawid dagita. Awan met kuartakon. Ay, awan pamasahem? Wen, pare. Mabalin a pautangannak pay laeng, pare. Pautanganka diay. Ikkanka lattan, a? Ay, agyamanak a, pare. Thank you, thank you. Ngem, pare, iti maysa a kondision. Ania ngay dayta a kondision, pare? Ipadawatmo kaniak dagita dadduma a kukod. Kaasiak met a nangiliblibas, a, no dawatem laeng. Magmagnaka ngarud no kasta. Wen, ikkankan, pare. Ita nga tallo a pares a kukod dagita. Pagbingayanta. Ay, punayka metten, pare. Nagadu metten ngay. Ay, magmagnaka ngaruden. Ay, saannak a panawan a, pare. Wen, bagimon, pare. Dika la napanunot metten ti nangyawid iti lasag a para kaniak. Dayta la bagbagim ti pinanunotmo. Apay aya nga agreklamoka pay laeng? Ket duata met a mangsida kadagitoy a kukod. Ammom met a tupolak, diak makakinnit iti tulang. Ay, ket angerem ngamin a nalaing, a. Uray pay. Sige, inton maminsan a mapanak, puro lasagto met ti iyawidko para kenka. Kasta, a. Ita, anusam pay laeng ta agigop iti digaw. Wow! Kukod ti sidaen! Naragsakka, Kuarog. Siempre met, Angkel. Ket nagdakkelto pay ti intedmo a plitem itay kaniak. Isu met la gayam a dumanon iti lapayagmo ti isemmo, a? Angkel, naluto ngatan diay kukod. Ay, wen, ania? Apay ngay nga awan met mangngegko nga agluluto? Amangan met no nalipatan ni Auntie Banang ti agluto. Innak kitaen. Ay, Banang! Ay, nakalutokan! Ha! Nagkuna nga aglutoak. Dimo pay rinugyan ti nagluto? Diak kayat ti agluto. Ay, apay ngay ket ni, mabisinen ni Kuarog. Uray mabisinankayo. Naa! Apay ta nakakusilapka manen? Ha! Naalam gayam diay honorariummo, ngem dinak pay inikkan uray singko. Apay, kayatmo ti kuarta? Damagem pay laeng. No nangilemlemmengam a, ha? Diak ammo no sadino. No adda ditoy bulsak diay kuarta. Apay ngay nga ilemmengmo? Ikkanka man laengen. Diak aglutluto no dinak ikkan iti kuarta. Ay, ikkanka. Ta warwarek man daytoy nakaigalutanna. Na, sino katamon ti walletmo? Panyo itan a nalabbaga ti walletmo? Ay, maymayat daytoy ta nalaglagda. Mano ti kayatmo? 500 no 1,000? Pagpiliennak pay laeng met. Daytoy. 500. Ha? Innapoy laeng ti lutuek no kasta. Naa. Aramidek pay a nakusel ken naksed. Ay, unaykan. Dayta. Nayonna ti 1,000. Ay, agyamanak, Enteng. Sige, aglutoakon. Innapoy ken sidaen para kadatayo a tallo kada Kuarog. Nagalistoka metten no adda kuarta. Sadino ti papanam, Ka Badong? Dita man kaarruba, ta mapanak agdamagdamag, Mare. Ania ti damagem? Sika man ti umuna a pagdamagak, Mare. Adda kadi ammom nga agkasar ditoy lugartayo? Adda a. Kaano ngay? Diay maysa a kasar, mapasamak inton umay a tawen, dita Abagatan. Diay sumaruno a kasar, ditoy Laud, inton umay a bulan. Ay, mabayag pay met gayam. Apay ngamin? Ay, ket mapanak manen agninongen a. Sayang dagiti kukod. Ania? Ay, unaykan, Badong, ta inibusmo manen diay shampoo ken sabon. Ay, ket wen a. Nasken gayam a napangloak a mapan agninong iti kasar. Agninongka manen? Wen, mayat ti agninong, ta adda maiyawidko a sidaenta. Aha, no puronto met la tulang, saankan a mangyaw-awid, ta puronto met la digo ti pasidam kaniak. Ania la ketdin aya? Puro lusag itan ti iyawidko tuyang. Ala, iyawatmon ta ipabanglaw, ta agpabangloak man pay. Darasem, ta mapanakon. Diak kayat ti maladaw. Asino kadakayo ti mangitulod kaniak idiay kasaran, idiay ili? Saan a siak. Adda pay a saan a siak. Apay nga agpipinnatidonkayo metten? Oho. Dikanto pay nagbayad. Ha? Awan met intedmo nga arkila idi kaniak. Sika ngaruden, Kuarog, ti mangitulod kaniak. Paandaremmo dayta tricycle-mo, ta mapantan. Naglaing met nga agreklamo daytoy kusipen aya. Diak kayat, Tata Badong. Saanka nga itulod. Ay, adda kuartak. Ipakitam pay nga umuna ti kuartam, a. Adda ngarud ditoy bulsak. Awan kadi, Chief. Awan kuartana dayta. Ammok nga awan. Uray nakaisputing ni Tata Badong. Ammok lattan nga awan kuartana. Magmagnakan a, Tata Badong. Ay, awanen a. Maladawakon. Isu nga ituloddakon a. Oho, agbayadka pay a. Diskumpiadokami kenkan. Ta linukonak idi. Ania? Ay na, Tata Badong, saanmo ngamin a dadaelen ti panagtalek dagiti tao kenka? Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.